Bene se habet iam sumus in emissione, iam in praesenticia emissione sumus. Et est tantum expectandum aliquantilumque anondum adsunt homines. Canalis meus non tam magnus est, ut post unam minutam homines iam copiose adsunt. Sed iam primus adest, quod maxime gaudeo. Et fortas, et tu qui ades potes me rogare et dicere, Alexi, cur iam est emissio iterum, quia heri erat brevissima, et volebam potius loqui de nostro consilio, etiam pertinenti ad latinitatem ipsam, et etiam ad exempli gratia fabula scribendas, et etiam aliquid ad canale meum. Quia habeo consilia et habeo cogitamenta etiam opposita inter sese, et ergo hoc est, nuper minime placuerunt meae pelliculae, dest heri dixiam, non multum placuerunt, hodie iam dico minime placuerunt, quia nunc tempore vecto mihi patet aliquantum me semper locutum esse de eistem rebus, et etiam quia nuper minus placet loqui de illis rebus, quia aliquantum satisfactionis habui in peregrinatione desertica, et placuit ad esse illic, et ergo nunc est tempus, etiam progredi est tempus, dicamus. Progrediendi, sic. Progredi est tempus, sic est tempus. Ex mea sententia etiam multum prodest mihi loqui, et minus curare etiam dicere ad pelliculam conficiendam, quia si loquor hic et homines adsunt, si fit mendum, non possum secare partem, et mihi multum placet videre an possi loqui sinemendis per me, et non multum per, quod dicitur, editing. Vel fortasse possumus dicere per moderationem pelliculae, quod sane est maximi momenti, sed aliquando velim configere pelliculas, alio pacto, curare aliquantum plus, etiam quia, etiam Roxanus, amicus meus, dixit Alexi, cura potius quomodo videaris, et pessime video ridest, habeo capillos incomptos, habeo nuper electo, cecidi, ergo, dicimus ita italice, dicimus cadere electo, tamquam dicere, sic tu exper rectus est, sed non quia satis dormisti, sed quia alico modo surrexisti ante tempus. Sed ut vere dicam immo, bene dormi. Ergo sane de consiliis canalis mihi multum videtur et loqui sane, et etiam velim loqui antropologiche de rebus statuendis, etiam de me ipso volo me inspicere antropologico modo ad antropologiam et intellegere sumne iam persona commenticia, quia ego nodo me monstrare personam commenticiam, volo esse ut semper Alexius, et hoc est quod maximi momenti est. Sed homines non dum adsunt, ex mea sententia etiam quia hora non bene aptatur aduc. Et ergo si est loquendum iterum, de adem re fortasse non est casus, et ergo tantum manendum aliquantisper est. Sed nunc communicabo rem in grege meo, si tu qui spectas nunc, si non dum es in grege Telegram, potes invenire de orsum, et illic vere sunt homines qui certiorantur saepius de meis consilis, de emissionibus, de pelliculis confectis. Sed ut vere dicam, hodie nemini dixi me velle configere pelliculam,
Ergo sic est. Se habet. Fortasse est mendum in re nescio, sed sana est mendum, non est publica. Locutus suum sine home. Ergo, bene, nunc est publica, ni fallor. Egi, id est locutus suum, diutissime, et emissio erat privat et nemo aderat, ego locutus sum solus, ergo nunc est iterum dicendum, quid erat dicendum. Sed nihilominus videbatur unus spectator, nesque prozus, fortasse sum ego ipse. Ergo, hodie videtur loqui de canali, de consilia, de consiliis canalis, de rebus faciendis, et etiam de pelliculis confectis, quia velim etiam audire a vobis, quidnam in animo sit videre, quidnam in animo sit auscultare in hoc canali, et etiam quia multi volunt me subtitulare pelliculas, me ponere subtitulos, quod nullo pacto fieri potest, quia non habeo satis temporis. Cotidie conficio pelliculam. Si mihi est subtitulare pellicula, si mihi est subtitulanda pellicula, quaere nimium temporis, nimium temporis, et nihil est in animo hoc agere usque, quia plures pelliculas edo, si pauciores essent sane, si pauciores sunt sane, facilius est ponere subtitulos, sed ut nunc nullo pacto possum agere. Quia munere fungor, dende habeo res agendas post scholam, et in intercapedinibus possum conficere pelliculam aliquando. Sed hoc est quod non tam saepe fieri potest. Id est possum ni fallo regi aliquando possui subtitulos, sed etiam quia ego sum satis in doctus rebus computatralibus in interreti, et ergo non mihi facile est, non mihi multum facile est ponere subtitulos. Sed etiam si facillimum est, mihi tempus non est. Doleo displicet, sed est res quae ut nunc non fieri potest. Si aliquando potero munere fungi domi et tantum habebo canalem curandum, sane curabo agere bene, sed nunc quando pelliculas facio, facio pelliculas illo momento quo vehor raedam. Sane feci pelliculas in itinere quia vacabar scola, sed mihi hominus ut nunc volo loquide hac re, mihi minus placuit, et volo loquide re ipsa antropologica quae pertinet ad me et pertinet ad canalem, quia vidi meum canalem aliquantum differre a me ipsum, a me ipso, et ergo velim redigere ad me quidnam sit canalis. Sed ut veredicam satis multum mei refert canalis meus. Id est quidago, quid egi quod minus placet, Anglicae est verbum quod significat, yes, prorsus commenticia personula, est dicitur, gemmec, et hodie velim loqui de hac re, quia
si exempli gratia sum in deserto, habeo peta sum habeo camisiam talem sum gemmic. Et nolo meam paginam tutubatoriam meum canalem fieri gemmic. Quia respectavi non nullas pelliculas, et non nullas pelliculas, et vidi me mihi saltem movere cringe. Non placuit videre me personula commenticiam. Quia iwi luc bene se habet, sed nunc etiam est tempus progredi. Utiam dixi, sed nemo aderat quia coepi emittere et emissio erat privata, ergo nemo ade. Sed ego nihil hominus dixi aliquid de hac re. Sed erat melius, et vere confeci melius dicebam illo tempore. Et sic, nunc velim expectare aliquantum quia si homines adveniunt, ergo Pergam, aliter sidende mihi repetendum erit minus placet. Et possumus, potestis rogare, vel, possum loqui de rebus minoris momenti ut nunc sum domi sum redivi heri, ora nona, id est, erat nona post meridiana ora. Ergo potius quam hora latinius dictum erat vigilia, quia horae sunt diurnae et vigiliae sunt nocturnae. Ergo sic est. Erat prima vigilia. Ego redivi heri prima vigilia, sed si loquimur hoc pacto nemo intelligit, quinam significemus hoc est. Et quid aliud dicendum? Volebam dicere, sic, de hac rede, horis et de vigiliis, mihi admodum a prime placeret, mihi maxime placeat habere orologium romanum, ubi dicit prima hora, secunda hora, deinde dicit prima vigilia, secunda vigilia, tertia vigilia, mihi multum placeret, quia est tantum divisio, dicamus, noctis et diei. Et habere programma, habere mecanema computatrale, quod valeat conficere hoc, quod dicat quod horae sunt diurnae, et dende dividit in duodec in partes, dende noctu dividit in sex partes, et dende facit conspectum, et dicit est prima vigilia, secunda vigilia, nocturna sunt, horae sunt diurnae, et vigilia sunt nocturnae. Sed ex mea sententia difficile, valde difficile intellegere illo pacto, subveniret nobis. Et bene, ergo sumus sex homines puto nos posse incipere colloqui saltem breviter de illare. Ergo mihi placet conficere pelliculas illo momento quo in pelliculis sint cogitamenta mea et dicta. Si in pelliculis meis fit nihil sed tantum ostentio naturae circumiectorum naturalium, mihi minus placet. Hoc est. Ergo in illis pelliculis de vastitate minus placuit me non locutum esse de rebus exempli gratia literarum
Well, de varis rebus etiam quas colere sole hoc est, ergo mihi multum potius, mihi potius arrideret tractare etiam alias res, sed hoc erat dicendo. Ergo hisce diebus habeo multas pelliculas confectas iam, sed nunc vel in pausam ponere, quia sati superque erat ex mea sententia. Ergo vel in potius curare emissiones presenticias, quia multum placet loqui et non multum curare menda, quia si nunc dico mendum grammaticum, vel dico mendum eloqui, non possum corrigere, non dico me corrige, solere corrigere, quia soleo secare fortasse si dico, seco, sed id est, soleo saepe tantum ponere, sicut est. Placet ne feles, est feles nigralba, nigralba. Bicolor. Bicolor. Sed non est color niger. Sic. Non est prorsus color secundum. Quid est in populo? Quid est in populo? Cafea in populo est. Cafea nullis aditis. Sic est cafea mera. Est nigra, sine saccharo, sine lacte, amara sicut vita. Ergo placet tibi, semper potat meram cafeam, Alexis. Sic est. Ego soleo paurulum lactis adere. Etiam quia fus incommodo est. Id est mixtio colorum placet mihi. Non tam atra quam fusca. Sic. Placet. De visu potius quam de gustu. Id est visus multum inficit dilectionem reum. Ita video etiam nanuidetur sapere quam optime si est tantum. Loquamur de sententiola. Est sententia non memini auctoris, sed est nihil profundius superficie. Nihil profundius superficie. Aha. Scis neulum contextum. Exempli gratia. Videtur falsa sententia mihi. Sì. Quid est? Nihil profundius superficie. Dicta sententia. Exempli gratia. Exempli gratia. Superficiali. Exempli gratia Odisseia. Aha. Litterae assonantiae figurae rhetoricae sunt in superficie. Dende quid est? Literalis lectio in superficie est. Literalis est. Bene. Sed in illa lectione est profunditas maxima. In verbis, in positione. Hoc est. Est prorsus de litteris, et ego dixide, quia dixit Roberto Benigni. Ah, derni. Dixit Roberto Benigni, quia ille commentavit divinam comoediam, dixit nihil profundius superficie, sane multi dicunt eum commentasse male, quia est comicus, sed memoriatim scit totam divinam comoediam, fortasse didicit quaque lectione, facile qua actores valent, dest histriones valent. Et multi dicunt eum commentasse aliquantum lame, Claudus,
Yeah. Non est vere criticus. Numero. Criticus. Sed nihil hominus mihi me delectavit. Est non curo an vera dixerit te divina comoedia. Bene, bene se habet. Sed ille dixit nihil profundius superficie. Nihil profundius superficie. Ergo, si exempli gratia sunt alliterationes, in divina comoedia est maximi momenti ut intellegamus mentem dantis ille aliquantum contendit. Hoc esse. Contendit eas litteras ab Dante compositas esse superficietenus id est non potes fodere et potes et, fodere sed ego prorsus aliud accipio exac sententia quam quod bono eum vele significare. Sic, sic, est ita. Yeah, mihi, si, si ego dixerim de literis, ah, hae sunt tantum, comode, quid est intendia? Nihil profundius superficie. Non sunt profundiores quam in superficie, quam quod superficies tert est tamquam dicere non est ars id est ars debet ducere ad aliquid ultra textum quia si ego tracto unum paragraphum optimi scripti possum denge loqui unam horam saltem de eo paragrapho quia ducit mentem ultra et ergo non est in superficie fructus est in profunditate. Sed fortasse vere me fugit significatio. Ille fortasse volebat nos decipere. Sunt sententiae quae videntur decipere homines. Quae si tu dicis nihil profundius superficie statim homines dicunt debet esse verum quia tam bene sonat. Non bene sonat. Non optime sonat, quia videtur paradoxum. Sed exempli gratia si est... Est mendacium. Si est, non, si est exempli gratia tabula picta, quod dicimus, canvas. Canvas. Est tabula picta. Illa est superficies, quid est, quod videtur colores, in illo sunt res. Verisimile de scriptis de libris dissimiliter se habet res. Sed etiam de tabulis pictis verisimile, quia in tabula picta dende est fabula vitae pictoris qui pixerit illo momento quid factum est in tempore vitae eius hoc est maximi momenti scire. Aut est metafora. Metafora est, exempli gratia, sic. Sed in illa superficie omnia sunt. Hoc vult significare. Est tu potes tantum inspiciendo omnia reperire quae volvit significare auctor. Sed id est quia uteris notitis humanis. Sic. Uteris experientia vitae quam avisti ad intellectum maiorem. Id est, erat est homo quem valde existimo, senior, scilicet mihi, et ille spectabat peliculam et dixit commendavit mihi, sed dixit revera haec pellicula fert magnam copiam homini qui duxit longam vitam, quia multa significat, multas memorias refert. Et nescio id est, erat, dum spectabam pelliculam intellexi, me posse agnoscere multa in pellicula quae ille potuit fortasse vivere
revivere profundius, quia vere iam expertus erat ipse multa mala aut bona quae inerant. Et ergo ille usus maiore experientia vitae duxit plus ex pellicula quam fortasse ego potui ducere ex eadem visa pellicula. Quia itest experientia. Et non è hoc locuti sumus aliquando de ac reco est dum vivimus, dum experimur multa et varia, fortasse valebimus maiorem fructum capere ex litteris, quam si tantum studemus litteris, et id est homines multa experti possunt etiam potius frui litteris. Sed quod ego suspicor exempli gratia multum accepi ab America, quia multum literarum legi et multum etiam fiebat hic, et iam unum annum adsum, ergo quod ego cogito est. Quot vitae nobis vivendae sunt, ut funditus intellegamus quidnam legimus, quidnam legamus in libris. Et non licet vivere tempore per acto. Ergo sunt multa quae debemus imo tantum studendo accipere, non licet expediri iam. Sic est. Sed quia historia quodammodo provehitur per gyros, id est per fluctus simili genere, possumus conferre experientias et multa recte conicere de per actis et de uitis antiquitus. Sed ergo Gemma, nunc quaestio aliena. Uisus ne sum ego gemmec gimmicus in pelliculis recentibus est, quia illi cum petas o cum rebus. Non dixerim. Quia ego immo habeo persuasum me uisum esse gimmicum. Quid est gimmicus, id est gemmec. Sed est personula commenticia quae secum fert stereotypum? Bene, sed tu, imo, non agis gemmec, non gimmicus. Ego credo te agere anim causa, non pellicularum causa, dum te convenio putabam te exoticum quodammodo. Id est tu semper aliquid tibi prehendisti, pretasse dicam, et quod placuit, ut petasum, ut genus musicum, et non id est ferebat aliquid valde praecipum et rarum secum. Sed tu agis quia placet, id est tibi statim placuit petasus dum ingrederis Americam et eras in Texia, et voluisti tibi petasum. Imo multum agati sumus ut inveniremus tibi petasum, erat maximi momenti. Non est gemec, est quod multum cupievas per te. Non est ad monstrandum te ipsum, est imo quia erat imago tibi necessaria. Sic, sed quod ego voluitare est me videri gimmicum. Gimmic, nunc est fraortus quod Aloysius dixeri, ma fuit ad nos, dicere pot. Gimmicus, gemmec, gimmicus. Toxice sonat. Sed iocor zane. No, id est imaguncula personata. Est imaguncula personata tipica. Sed non lo dicret tribus verbis, ergo.
I maguncula se tu es homo personata. Malis verbis, ergo etiam de te ipso pes nuis deligere gemmec ut verbum non aliquid potius accuratu. Sed est illa res, gemmec, est illud, gemmec. Gimmicus, ego nolo esse gimmicus. Sed qui significa gimmec? Est verbum anglicum, nunc videamus etimologiam. Ergo, gemmec, e origo ignota, pote est ex magicus, magicus, magico, ex magico. Ergo magicus apparatus aliquiduto hoc nescio. Sed vere est quod fert secum typicam imaginem, exempli gratia sum Italus qui in America est, habeo talem camisiam potestis ne videre triangula hic, ergo significat han camisiam esse Americanam, et ergo mecum fero imaginem typicam Americani, et non sum Americanus, ecco, ergo hoc est gemmic, gimmicus. Et sunt vari, exempli gratia, etiam gimmici possunt esse illi qui eunt birota. Heri vidi in statione benzinaria hominem qui habebat hic bandanam, habebat longos capillos, dende habebat iacam coriaceam, et foris erat Harley Davidson, of course. Hoc est gimmicus, gimmicus est, gemmec. Ego dico gemmec, qui est velocius, di, velocitur, velocius facitur, est dicere gimmicus. Est imago personata tipica, imago personata tipica, imaguncula personata tipica, gimmicus. Et propter hoc possumus etiam loqui de verbis conficiendis. Quia saepe, si volumus dicere velocius et nolumus dicere tribus verbis, possumus dicere forma latinificata, forma latinificata verbum anglicum. Si est res, quae spectat prorsus ad aliquam rem, exempli gratia, sociologicam et antropologicam, gimmic est aliquid antropologicum, quia est prorsus quod vocatur totem, possumus dicere totem, quia tabu est aliquid quod debet immo celari, totem est aliquid quod iactatur, ergo societas habet totem et tabu, tabua, dicamus pluraliter, ergo totem est aliquid quod iacto. Ego vivo in America, ergo gero hanc subuculam quia mihi placet monstrare me vivere in America, exempli gratia. Non est casus meus, mihi est prorsus de estetica, sed potest fieri, et dicamus etiam inconscie mihi fieri hoc, ponamus hoc. Ergo hoc est totem. Tabu pendet a cultu, id est exempli gratia, si sum in Arabia nescio pono ubi America minus fertur, quia exempli gratia saepe inimicus publicus erat, ergo gerere hoc fit tabu, sed nunc faci exemplum vere stultum, ergo quae so tantum venit ad mentem primam venit ad mentem prima res et dixi, ergo hoc significat totem et tabu, quod monstratu quod immo celatur. Ergo gimmic est inter totema, quia immo est aliquid quod homo ult monstrare de se. Motibi rotarius, id est come dicitur anglice, ille qui it biro aut motibi rota ille biker. Ille ult monstrare se pertinere ad illum subgregem. Ergo habet totem monstrare se
pertinere ad illam societate, dicamus. Ergo quid dicebam, quid volebam dicere, nunc perdidi me ipsum quia nondum sum tam suetus loqui. Propter hoc non sum bonus orator. Non sum bonus orator. Se non intellego. Non intellego cur. Se id est tu contendebas te usum esse gimmick. Ego dissentior quia vidite semper alici ab talibus signis, ab talibus personis, et animi causa, ergo non video cur vites. Sed gimmick, exempli gratia, id est facilius fit gimmick. Exempli gratia sunt multi Italii Americani qui immo gestiant vestes ubi abeant Italia hic, habent rostellum, id est habent, ego dico rostellum, illud petasum, qui habet... Est rostratus, sì. Petasus, sed eti... Ego dico rostellum. Et sunt genera rostrator. Et hic est Italia, et est, exempli gratia, turma pediludica. Est facile est fieri gimmicus, gemmec, hoc est quod ego contendo. Personatus. Gemma non est, gemma immo quae vera americana, quae vera americana, americana, meridiana est, non videtur, quia immo illa vult potius videri europaeam. Sed non dicis, illa vestitur europaicum in modum. Non dicis hoc, non dicis hoc, quia illa non habet praecipua, quae monstrent eam se esse europaeam, quia non prorsus, habet vestes neutrius generis. Non dixeris me uti. Sed mihi non est prorsus gimmicus mihi, sed est prorsus memoria puerilis. Vobis narro. Agus meus Sergius, et iam dixi in pellicula quadam, spectabat saepe pelliculas far west, western movies. Spectabat pelliculas occidentales americanas. Etiam si multae confectae sunt in Hispania, sed hoc est aliud dicendo. Et ergo mihi placebat multum, quia erant, vere, noctes americanae in vastitate, quae tamen non extantiam, quia si isi luc non frueris illo pacto, quo fruebantur armentarii. Ergo mihi ponere hanc amisiam dat memoriam puerilem, et quid fit pueritia? Loquamur prorsus dere. Pueritia est tempus ubi non sunt curae magnae, non solent, sane non omnibus, sed solet esse dicitur car free, sine curis, incuris aetas. Incuris aetas. Ita, aetas incuriae. Ergo, mihi refert ad mentem hoc, si gero petasum, dicum, nunc vivo in mea memoria puerili. Sed non est prorsus gimmec. Quia me pudet aliquantum, si exempli gratia ad sum hominibus, etiam per video vocationem, ita porro. Est non est sane quod mihi arridet maxime, quia non est mihi iactandum multum. Est quod placet, ergo ita, Gemma. Mihi placuit quod dixisti, est ne nobis gratum meminisse pueritiam, quoniam pueritia est aetas ub quae ratione nullius habita, agit. Id est non pueri vivunt nullius ratione habita, non curant
non debent curare alios, alii curant eos. Est bonum dictum. Partim est cur placeat respicere poritiam. Saltim partim. Mihi minus, quodamodo, quodamodo, dum memini poritiam mihi vehit curas. Habemam aqua pretiosissima. Plures curas eo tempore. Bene. E qui a tibi magna era... familia est, yes, tui sunt plures, quam mei sunt plurimi. Ergo dicamus ancrem breviter, ergo familia non dicitur. Etiam si solemus dicere familia mea, qui sunt in familia tua, familia non dicitur, quia familia significat omnes qui sunt tui et servi, quia famulus, unde venit famulia et familia, significat grex servorum, famulorum. Dicitur potius tui, mei, exempli gratia, qui sunt tui, quod dicimus, qui sunt in tua familia, dicimus, qui sunt tui, sempli gratia, ba, pater meus, mater mea, et ita porro. Ergo, potius quam dicere familia mea magna est, mei multi sunt. Mm-hmm. Habeo tres germanos, duas mater, matres. Et multa vocabula circumstant, ut dixisti, famulus significat servus, ergo familia constat familiaribus, parentibus, fratribus, servis, etiam. Etiam canibus, si habes in delicis animalia possunt esse familia. Deinde est vocabulum domus. Domus significat non solum edificium in quo habitas, sed significat familia, est idem. Id est omnes qui in incolunt in domo. Omnes qui habitant in domo. Potius sunt tria verba vocabula quae venunt in mentem de meis, aut de tuis, de id est familiares, possumus eos vocare. Sunt familiares, sed familiares etiam latiore sensu adibetur, quia significat non solum parentes, fratres, sed etiam consobrinos, avunculos, et tales. Sunt necessarii, saepe dicitur, et deinde dicimus simpliciter, ut valent tui, ut mei, et mei bene valent, et hoc significat, ut dixit Alexius, quod saepe imo potius errore dicunt familia. Sed etiam quia translatio fit. Exempli gratia non erant iam servi, et ergo homines coeperunt dicere familia nihil hominus. Per exerum dicere familia, et ergo semanticum significatum restrictum est et redactum est. Quia verbum si adest, et deinde caret significatione, deinde solet accomodari ita recollocari. Ottima. Quia ergo sic dicebant sane familia, etiam qui non eran in servitute medio aevo, exempli gratia homines qui non habebant servos dicebant familia mea. Sed et classice minus significa licet, quia significa etiam nostros significat, sed saepe classice dicebatur mei, et erat hoc sensu, erat tantum. Manem.